elihle ukuba sibe lapha ukuzokhonza igama lakhe eligcwele. Amen. Eyona nto sizoyenza yileyo ukuqola uThixo wethu. Simqole sibe ngaphakathi. Amen. Sithanda ukwamkela abantu, khaya sibamkele namhlanje. Kanti sinabo abantu esibabonayo babangenile phakathi kwethu bazokhonza nathi namhlanje abanye for the first time. Bekumele bake sibamisa abaphambi kwebandla nibabone. Amen. Sibamkele properly. Kodwa ukuba ke siyile xesha ke siyathanda ukusho ukuthi wonke okhoyo apha azivele esenkonzweni. Amen. Azivele kumanje ngaphakathi. Kala sesithandaza uba noba ukahlunyayelwa ezi sesizenzile izinto kube kanti umuntu uphilile ukuba ebengene enendawana ngaphakathi. Amen. Ngoba into ephilisayo ubukho bukaThixo phakathi kwabantu. Amen. Nawe ke sithathele noba ungayithathi. Ithatha impilo le uyive apha ngaphakathi. Amafutha akho. Haleluya. Siyambonga kakhulu ke uThixo. Sicela ke siphakame ngale ngoma emandi ithi uyeza Gwebi omkhulu. Sithathe le verse yokuqala, sithathe nale verse yokugqibela. Amen. Kule ngoma ithi uyeza Gwebi omkhulu. Siphakamise isicaka sikaThixo phaka naso namhlanje ngegama lenkosi uYesu. Amen. Abantu
Amen. Highest praise. So, asisithi amen siyavumelana namaZulu. I want to offer you an opportunity to say hallelujah and amen. When I say hallelujah, you say amen. When I say amen, you say hallelujah. Hallelujah! Jesus. In the atmosphere. Jesus! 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 He is the King of Kings. The Lord of Lords. Siyabulisa ebandleni. Otata, omama, nobhuti, nosisi. Nabantwana abancinci egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Sibulise egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. I had planned a special way of greeting the young people. Ndinxibe amazaza, but the Lord is saying no. That time is over. We're going to sing a chorus. When God has taken over the program, sibulise otata bethu leadership. Acknowledging utata no mama bengekho siyaba acknowledge the angel of the house and babulisi bangcweleni ba acknowledge. Hallelujah. Igama lenkosi uYesu Kristu malibongwe. Sibulela bathe abayo committee kodwa sibulela ithuba esilifumanayo. Singathi uthi xa sibulela asibuleli ngoba si excited, kodwa uThixo uthi masibulele ngoba sinento esirealizeayo xa sithandaza nabantu abasicelileyo. Uyabona xa uthandaza, we've got different graces bangcwele. My grace personally is limited to certain dimensions in the spirit. So when ikomiti ithandaza nawe ne-leadership nabefundisi ngoba libekiwe igama lakho, we get to experience different graces open in different dimensions for us. Hallelujah. Kwizinto esizivayo ngenkosi ezinye athi yeyakho le awuzothetha. Hallelujah. Siyabulela kakhulu egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Ndingugugu lethu, ndingowakwafumba ekhaya kuseTabankulu. Uzweli Child Local Assembly yam ndisekhaya xa ndilapha ndingumntwana apha. Dadu Solwandle uthe thatha ipulpiti yam ume ntombazana egameni likaYesu. Umntana ufundisa ukuhamba kokwabo, afundisa ukuthetha kokwabo, and umntwana xa ekokwabo efunda ukuhamba kuba khona izinto emaneziwisa anqandwe alungiswe. Igama lenkosi enguYesu Kristu. Amen. So kokwenu awujajwa, uyalungiswa. Igama lenkosi uYesu Kristu. Nami ndizeke njengomntwana ukuba ndizofunda uhamba apha ekhaya. Igama lenkosi uYesu malibongwe. Zawudibana nami umfundisi notata uba khe kwaba khona izinto efuneka ndizilungisile. Uba ke kwabanjalo kuzawunyanzeleka baphinde bavule ithuba lokukhombisa ukubana ndingumuntu apha one-teachable spirit. Ndizoyibonisa bana noko ndilungisile, phinde ndizoshumayela ngoba umntana funeka avele kokwabo uba uyakwazi ukuhamba. Hallelujah. Ndibulisa abantu abatsha egameni lenkosi Yesu enguYesu Kristu. Amen. Before we go to the word, utata Solwandle, utata umfundisi, there is something that he said one day and sayihleka esithi le pulpit yeyakhe. He said, this is my pulpit. Ibhalelwe ileta yi-executive yathi mandize kule pulpit. Wathi eyakho ipulpit is outside. Uthi eyakho ipulpit is outside, isesibhedlela, isesikolweni, isemsebenzini. He
continued to say, if you have a burden or you have something that the Lord wants you to do, you have an assignment, come to me, I will coach you. Ndafumanisa ukubana ngamazwi that we needed to hear. We are so fortunate ngoba uthi utata uzotraina i-ministers. Ukuba singabantu abatsha, we are in ministers that are expected out there. Igama lenkosi uYesu Kristu malibongwe. There are things that God wants to achieve through us. Ukubana sisindisiwe bantu abatsha, ndiyayicela laqona iyazazi. Ukuba sisindisiwe bantu abatsha, God wants to advance his kingdom through us. Not for bana sizoshumayela apha ebandleni. The gifts of the Spirit that he is giving us, he wants us to use them kwezindawo asibeke kuzo uThixo. Le ndawo uThixo ayivulileyo ukubana ube kuyo, yile ndawo afuna uveze ubuthixo bakhe. Igama lenkosi uYesu Kristu malibongwe. Simbonile uThixo esebenzisa abantu abatsha eBhayibhelini. Umzekelo oDavide baqale ukusetyenziswa nguThixo ebutsheni babo. OJosefa basetyenziswa nguThixo, oTimothy. They lived to fulfill the purpose of their existence. Hallelujah. Usindiswa kwabo akukhange kuphelele ecaweni. Ngoba asisindiselwanga cawe. IBhayibhile ithi we are the light of the world. The world is waiting for the light, and the light is in the church, and the light is in you, young people. Ungalindi into abana uthi ndisemncinci. Uthi kuJeremiah, do not say you are young. Uthi, I have appointed you to be a prophet to the nations. The nations are waiting for you, young people. Igama lenkosi uYesu Kristu malibongwe. Hallelujah. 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 So our assignment is not in the church. Our assignment is in the 7 mountains of influence. Ukuba sibonilizwe lingade lilunge noba kubuhlungu kulitsho, but it is because the church ayikalungi okanye ayikho sendaweni yayo. It is not ready to offer help elizweni. Sizoyezwi lenkosi bathandelayo. We are going to talk about prayer. Singathetha ngomthandazo. Ngiyawuthanda umthandazo. Ndingatsho ndithi kukho le ntetho yabantu abatsha, I don't know, I advocate for this. Ndingatsho ndithi I advocate for prayer. Umthandazo, andizobe ndichaza uba yintoni umthandazo. Ndiyawazi umthandazo. Like umthandazo, it's a place where we align ourselves with the will of God, with the plans of God. It is in the place of prayer apho uThixo atyhila khona lento ibhalwe ezulwini. Lento uThixo ayi-expecta ukuyenza ibhaliwe ezulwini. Yilento uYesu athi xa nithandaza nizothi ubukumkani bakho mabufike, intando yakho yenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Ayipheleli apho, awuzuthandaza uthi intando yakho uphelele apho. You need to be the person ohlalayo emthandazweni ade uThixo ayityhile ukubana yintoni le ntando yakhe, and then you begin to pray that will. Emthandazweni asifiki senze uhit and run. Sikhule siyazi bana emthanda sithandaza when we say Lord thank you for food, bawulala nathi siyalala, bawuvuka nathi siyavuka. That is not prayer, kukumyalezo uThixo.
okanye uthi Thixo ndicela into ethile ndicela into ethile nato ndicela into ethile kukunika uThixo i-shopping list yakho awukathandazi. Umthandazo, it is when you begin to pray the will of God. It is when you begin to pray the heart of God. It is when you begin to be aligned with what God is saying. God is calling us to prayer. Kukhona izinto Thixo afuna ukuzenza, mamelani bangcwele, azizukwenzeka singathandazanga. Uthi utata uJohn Wesley, there is nothing that God does on earth except that he is answering to prayer. I will repeat it. There is nothing that God does on earth except that he is answering to prayer. Ukubana sibekwe emhlabeni. Andifuna uya kule nto bizana. Okay, andizuya bantwana. But senziwe nge-raw material yasemhlabeni. Umhlaba. Sinelega right emhlabeni. Ukuze izulu likwazi ukwenza into, izulu alinayo i-legal right emhlabeni. Ukuze izulu likwazi ukwenza into emhlabeni, kudingeka umuntu osemhlabeni one-legal right avunya. Singawuvula izulu linento yonke esiyidingayo. Izulu linento yonke esiyidingayo, and alizokwazi ukuyenza kungekho umuntu emhlabeni ozovula. Avule lingene izulu lenze. Yilento uYesu athi nizawuthi xa nithandaza ndiyiphinda ngamabomu. Intando uYesu uthe esemhla. That's why Jesus said to come azokwenziwa ngematerial yalapha emhlabeni. Wathi seyila jonga in Jesus bekukhona i-raw material yalapha kule territory, le-raw material yala territory, but he had to pray. Ngoba umthandazo sisitshixo sokuvulela amazulu. He lived a life of prayer. He spent time in prayer. Kuyahlalwa emthandazweni bazalwana. Awuphakami ngoba ugqibile ukuthandaza okanye ugqibile ukuthetha. Because it is a place of communion with God. Ukuba akakathethe mlinga adathethe. Uthole utata ngenye imini, he is a king. You wait for the king. Ayingxam. Thixo sicela uthwele umoya wokuthandaza phezu kwethu. Uhlale in the place of prayer. Ube usenze izinto ozifundisiweyo. You begin to worship him in the place of prayer. Umxelele who he is. You begin to repent and you begin to wait for him. And then ube aligned to the will, the plan and the purpose of God. Ndicela unifundela nje i-definition kaTata Selmane yomthandazo, andizuyicacisa, ndicela uyifunda. Uthi prayer is an essential spiritual communication and communion with God. It is a system to interact with divine realms, not just asking things, but seeking fellowship, power, and transformation through consistent engagement. Consistent engagement, so as to change situations and align with God's will. It is enabling believers to navigate life challenges and achieve spiritual growth. Hallelujah. And one thing I have realized about umthandazo is that umthandazo is a journey. You journey with God in prayer. It's a journey, Manuel. If you have not begun the journey, pray. Wait for him. Pray. Zatala sifundi lizwi lenkosi. Indumiso chapter 109. Verse yesine.
Psalm 109 verse 4. Owesingesi ngizawucela andifundele kwi-TPT version. Angayifunda omnye na kwi-New King James version. Indumiso 109 iverse 1 ngo-4. Igama lenkosi uYesu malibongwe. Oh Jesus. Siyafunda ke kuncwadi yendumiso chapter 109 verse 4. Ekubeni mna ndibathanda, bona bayandikhasa, ndibe mna ndithandaza. Repeat mama. Ekubeni mna ndibathanda, bona bayandikhasa, ndibe mna ndithandaza. Ngicela isingesi. New King James Version. In return for my love, they are my accusers, but I give myself to prayer. Please repeat the last line. But I give myself to prayer. TPT. Though I love them, they stand accusing me like Satan. For what have we ever done? I pray until I become prayer itself. Lina mandla izwi lakhe liphunzisi simabala olina mandla izwi lakhe waseNazaretha Thixo wethu
Thixo wethu ongcwele. Ekuseni Nkosi ufanelwe luzuko, ufanelwe imbeko. Kakho Thixo njengawe, akakho Thixo ongafaniswa nawe. Siyabonga Thixo wethu ongcwele umnyango obanzi wenceba osivulele wona ekuseni ukuba sihlangabezane nabezulu. Nkulunkulu wethu onamandla onke, lixesha lakho Nkosi eli. Baba wethu ongcwele, vula Nkosi indlebe zethu zikamoya sikuve ukuthetha kwakho. Enlarge our capacity. Baba wethu onamandla onke, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, we declare and we decree Nkulunkulu wethu ongcwele ukuwa kwezwi lakho phezu kwenhloko zethu. Impilo yethu ayisozibuya ifane egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, lakhutshwe emazulwini ngokuthenjwa, ngoba lona libuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi. Glorify your Son Jesus Christ in the name of Jesus. Amen. Amen. Doctor Sisimonde untyhilele ku1 Thessalonians chapter 5 verse 17 kwi-TPT. Ndiyaphinda ndibulise egameni lika Yesu. Ithi le verse siyifundileyo kuPsalm 109. Ndizayifunda apha kwi-TPT. Uthi, though I love them, they stand to accuse me like Satan for what I have never done. I pray until I become prayer itself. Ndicela nike nitsho emva kwam. I pray until I become prayer itself. Ndivile niyatsho ne? Ndicela siyideclaration ke ngoku. Declare it in boldness. I pray until I become prayer itself. I pray until I become prayer itself. The Bible says, declare a thing and it shall be established. God is here. Ukusinika grace yokuthandaza. Side sibe ngumthandazo. Cela undifundele Sisimonde just siyadlula nje phayana, there's something like that. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 in TPT. Ilena ithi thandazani ningayeki. Verse 17. Verse 17. Make your life a prayer. Cela uyiphinde Sisimonde. Make your life a prayer. Ndicela ukwaze kakhulu makazi wami. Make your life a prayer. Ndicela sithi, I will make my life a prayer. I will make my life a prayer. I bet I'm doing this because it's a youth service. I will make my life a prayer. I will make my life a prayer. I will pray until I become prayer itself. I will pray until I become prayer itself. Hallelujah. Uba sifunda le psalm siqala eqaleni asizoyifunda bangcwele. Uthi eyivula le psalm uDavid athi kuthuleleni Thixo. Why are you silent? If you read a psalm before, uyazukisa kumnandi. Kwenye psalm ufike enqothelwe. But this is a psalm he is writing kungemnandanga. Things ebegowa. Kodwa noba egowa umuzile uThixo ukuba uthuleleni bendenza A, B and C. But he continued to say, regardless of that, I will pray until I become prayer itself. Which means umthandazo asiwenzi kuba kumnandi. Asithandazi just because things are going well. We pray even when things do not go well. Hallelujah. So uDavid usibonisa uPsalm 23 umzekelo. Jesithi, the Lord is my shepherd, I shall not want. Kuthiwa wayegowa, things were not going well, but wabhala indumiso. Wathi, he is my shepherd. Ndike ndazibona ndiyishepherd yezimvu zasekhaya. I know that the Lord is my shepherd. Which means even if things are not going well for you, you are expected to come to the place of prayer. Izulu alizokwazi ukusabela ungekho endaweni yomthandazo. uDavid, he lives asizothetha kakhulu ngebackground yakhe, but then we know ukuthi he is that person ebesithi xa kuthiwa nansi impi
angavela baleke aye empini ngokwezaziyo ubana unamandla okulwa. Ibithi impilo xa ivela abuze Thixo ndiye. Athi Thixo ndiya, athi okay ndiye kanjani? What strategy should I use if I go? That person can only be a person of prayer. And akathandazi kuba kusike kwafika imfazwe. Uye wakuqhela ukuhlala noThixo, wamazi uThixo uthetha njani, wamazi noba xa isoyika uThixo uthetha kanjani, kodwa uThixo uyathetha. Apha wayeva kabuhlungu ngoba ukhe athule. Oh, athule umuntu waseZulu. Athule. Kodwa uDavid uthi I will pray until I become prayer itself. And one other thing about David, bantu abatsha. This is ukuthi he was a young person and he advanced to the kingdom of God in the 7 mountains of influence. Ebekhona ku mountain of governance. NgoDavid umntwana kaThixo usethe igovernment. Wenza laws, wenza policies, justice. That's why our policies are like that. We need the children of God that will hear from the Lord in the mountain of governance. And sizayithetha ngoba we are raising the leaders of tomorrow. They must know ukuba abasindiselwanga ukuzapha enkonzweni, but they are expected to reflect and represent God in the 7 mountains of influence. The other mountain uDavid awaye kuyo, it's a mountain of worship. Wayethandaza ukumkani amke amadimoni ebemthomela. Mountain of media and entertainment. We are expected even there. Siyomveza uThixo. If we run away, sithi sizawudyobheka. Who is going to come with light in those mountains? Zintathu izinto endibawela sibonisane ngazo kule vesi. Uthi they are accusing me. Sizojonga i-accusations. Athi for what I have not done. Boldness yokuthi I am innocent. So sizojonga i-accusations, sijonge i-innocence. Toni le imenza abe ne-boldness yokuba u-innocent. Sijonge umthandazo besengitshilo. Igama lenkosi uYesu Kristu malibongwe. This morning as I was just praying, there's something I want to explain about accusations. Ndicela abantwana ababini baze apha ngaphambili. Nje abantwana abancinci bazaniphakamisela la maphepha. There's something that I just want to say bangcwele. Nopikiza. Etshobi yakho. Phandezani bantwana bam. Igama lenkosi uYesu malibongwe ukuthi if there's accusations, ziyakwazi ukubana false i-accusations. Ziyakwazi ukubana zibe true. Ndicela nizoma apha bantwana bam. Ngoku ndifuna sijonge the difference and what happens. When the Holy Spirit said, ndizayicacisa njani? Ndavuka ndaleqa eofisini ndayoprinta. Next time zayenza ibebhetelana. Masithi qala when there is a case against you in the courts of heaven. Wonile, you have a sin. Aqoko. Usathana uvula a case against you in the courts of heaven. Uthi wena uthandaza uqhubeka because awuhlambululanga, awurepentanga. Ime a case in the court of heaven. Athi uThixo athi uSathana awuzokwazi umenzela u-A, B and C because there is sin. Ubuthe wena Thixo, the wages of sin is death. Bekuthiwa wena Thixo.
a court of heaven, family, God is a judge. He's not just a father. We don't manipulate him. He's a judge. Okay, there's a case against you, Dichilo, and then the accusation is true. Ne? It is in the courts of heaven. And then, pa ezulu, usathana akalilo ixoki, pa ecourt yasezulu. Ulixoki kuwe xa exokisile. Kodwa ezulwini uyi-official phaa kwi-court. AmaZulu maninzi mosiqonda khona lesingaphi. But there is that heaven there uThixo wayedibana kuyo noSathana embuza uba umqalile na uJob babedibene phaa ecourt. Uphelela phaa ke uSathana ecourt. Ecourt uyi-official. Uyayazi i-rules of engagement. So he cannot lie about you. Once uThixo athi une case in the court of heaven, zazi ukubana unaso isono. Don't even begin to justify yourself. Ilendo athi, I think it's, I don't know, I didn't read it in the New Testament. Vumelana nommangaleli kwangoko xa kuthiwa you have a case in the courts of heaven. God is a judge. Thank you, baby. God is a judge. Usathana is an accuser. He goes the uyaquqa ayos accuser. I wish I can say this now. It is in the place of prayer, that consistent prayer, not la prayer yocela ugqibe uhambe apho umoya oyingcwele azokutyhilela i-cases that are against you. So if you don't stay in the place of prayer, you will not even know that there are accusations against you. Usathana uyaquqa ecourt, so you need to also quqa in the court. Through prayer. Umoya oyingcwele simnikela uba sityhilele izinto ezinjalo. uYesu pha is an advocate. Phethe igazi intana sekhaya. Lokusithethelela asicimele. So, jonga ungabi nalo nekhala noba justify. There is blood that immediately usivuma isono. Urepente siyaxolelwa. Igazi lika Yesu is there. So akukho nto ekubangela uba usintlonye isono. Awuzobhatala ngelakho igazi. Mna nawe ke singo-accused phaa ecourt. Uyabona xa uSathana eku-accuser, okay, masiqale apha. When the accusation is false, uyaxoka, akayinayo a-court of heaven. Uza nayo kuwe, azinayo nalapha ebandleni. He's accusing. It's not in the court. Uyayisebenzisa uSathana i-accusation apha kuwe nalapha kuthi ebandleni kukuxoxwe. Okay, the reason why exoka kuwe uSathana, okay, mandiqale ndicacisa abantwana bam ezayohlala ngapha. It's a false accusation. It is either you have not done that at all, okanye ubuyenzile warepenta aqhubeke emane ekusisa ngayo baye kaloku wawutheni. That is why it is important to confess your sin. Utata uVoyi uthi ngenye imini, when you confess, when uthetha nomuntu ngesono sakho, it's not because you are talking to that person, you are talking to God. Lo muntu uzaba lingqina lakho. Athi uSathana ekunyonyozela uthi uThixo undixolele. Utata undixolele. There's a story kwi-10th birthday yethu when I was 10 years. Umama owayithetha esenza umzekelo
ngomntana owayebulele iRhanisi, wabhaqwa ngubrother wakhe. Wathi walibulala iRhanisi walifihla caba maninzi amaRhanisi kokwabo umzala kayiqaphela. Ngoku ubrother wakhe wathi xa utyiwe inyama uyandinika. Wamspatha uba kaloku wena ubulela iRhanisi. Le nto yaqhubeka yahamba umzali xa beqala utheni ungatyinya utheni ubhitya. And then he began to cry. Wabe seyichaza uba ndabulala iRhanisi wamxolela utatakhe. Lona xa utyiwa uthi iRhanisi. iRhanisi faka inyama iRhanisi tata ungxolele. That is what we do to the devil when we have confessed and have repented of our sin. So the devil is lying to you, Mrs. Chilo. The purpose he is accusing you, it is because ufuna ukubana wone. His purpose is for you, is for you one, to distract you from an assignment that God has given you. David, we know that he was anointed and appointed by God. So he was accusing him so that I'm distracted with assignment. So what he wanted to do is that David must sin. So xa esona uzawukwazi ukuba ne-legal ground. Uzawukwazi ukuba nento azoyirepresenta against him. Uzawukwazi ukuba ne-court case against him. Hallelujah. Hallelujah. I think, yes, when he has nothing to present, he uses false accusation so that you sin. Akwazi ukuvula a case. Thank you very much. So, David is saying they are accusing me in boldness. Oti, I am innocent. We know his daughters, it means it's got David. Asizozchaza zonke. Igama lenkosi uYesu Kristu malibongwe. David ukhe wa-accuswa for ubulala uSaul manzama ukhawulisa abangcwele. Ukhe wa-accuswa for ubulala uSaul. No, I'm sorry. Ngegama kaYesu zambulala uSaul. Ukhe wa-accuswa kwathiwa ufuna ukubulala uSaul. The accusation yaspreada. Wabe uSaul eqonda ufuna ukumbulala uDavid. Actually it started with Saul. You know uDavid uthe esikhonzeni uThixo esenza i-assignment yakhe encedwa uThixo. Basuka abantu beva kamandi kuthiwa the woman began to sing a song that David killed 10,000 and Saul killed 1,000. Uyazunqulela uThixo. And then uSaul anointed, he began to hate because of the anointing that is in David. So when he was accused, what the devil wanted is for David to sin. But David did not sin. uDavid wayenawo amandla okumbulala uSaul. Simbonile a couple of times ebaleka. Because David was a man of prayer. Noba wayeva kabuhlungu, wayethi xa efika emthandazweni athi uThixo don't touch the anointed. It is in the place of prayer that God said you dare not touch. Otherwise you are going to abort your assignment. The enemy wants to abort the assignments that God has given us, and he is raising accusations. David did not let the spirit of offense, because he was offended, but zanga vume wayana offense phambi. That is what the devil is doing in our lives. Oh, Jesus. He sends offense like nobody's business. Sikhuleke lokho uThixo ngulowo offended phambi komnye. It is a trap from hell.
emsebenzini komnye umsebenzini khe ndasebenza kuwo ndina more than 20 years ago sendiphangela kancane ndiqala ukuphangela na-21 futhi njengoku emsebenzini zikhe zirara komnye umsebenzi yabuhlungu inhliziyo yam wathula uthi kwangase ndiyikhuphe ndithi ngithele ndiyazazi mosibandini ndiyathandaza I pray uthixo ndibone ngathi unika i-breakthrough okay ndiva he's saying something kuzayibe emithingini yandilahla imithingi ndithandazile ndikuzile ukutya yandilahla into engandiyikhala kwakungebuhlungu ndiqonda uba andikwazi nothandaza andiyazi uba ndathandaza na before ndilale kwafika ixesha lokuthandaza sandisete ne-alarm because ndiqonda hayi basekhaya wafika umntu wasesizulwini wandivusa it's time to pray uyawathula wena ubonawo amandla to break through for me but wena uyawathula andiyazi bazawuthi kuwo emthandazweni. And the Lord says to me, prayer and worship are your weapons. Wake up, worship me. Wake up and pray. Andabuza ubandelwe kanjani. And then the Lord told me that they have silenced your voice in the evil altar. Yaqonda yimbi. Makuliwe. Hayi makuliwe. Ndiyothandaza ndiyolo. Ndaqokelela iprayers zam zokulo. Ndithe ndiziqokelela kwavela iphepha elidala ndingumuntu othanda ubhala. La 2 years back. Pha emandla lithi ungayi emfazweni. Ndingatsho. Ndiyaqonda it's not talking to me. Uthixo uthe kum, they have silenced you. Then that means war. Ndiyazidecidela. I began to war. And then the began to war. I am better. What do you think? Lo akumthandazo wamagqirha. Let me remind you. Aba bantu ndiyabathanda. Ndibafuna besindisiwe. And bazandibona apha kuwe. Andizokukukhupha until the time I receive my glory. Change in the Lord. I was bitter. I was offended. Rightfully so, and I know the Lord has told me. And I'm building cases. I'm building more cases. Actually, the devil is building a case against me through offense. So, it is in the place of prayer that you will know which weapon to use. It is in the place of prayer now ukwazi uba le boldness to say I am innocent. We know ukuba uDavide wakhe walala nomama uRiya wambulala utata uRiya. One time I was reading that story, I think 2018, I was just taking a journey with Samuel. Did prayer and fasting. As I was reading, I would develop single towards David. And then Natalia, the prophet, David repent. As if for me, sitting in the courts of heaven. 10 chapters later,
didibana noDavide evela emfazweni. Uthi the Lord has given me victory because I am innocent. God, wena ayi ndayivala iBhayibhile yami ngancela wena you wronged Uriah. Wena Davide. Wena sozithethe lo u-innocent ndayivala iBhayibhile abangcwele namanje ayokwenza ezinye izinto andiphinda ndibuyela in the place of prayer. God says to me, wena igrace uyazi xa izakhona. Ukuxolelwa isono usazi ngegame yakho. Uthi uDavide is saying I am innocent because he takes me at my word. He knows that when you confess and you repent, siyaxolelwa isono. Uthi that is why he says as far as east is from the west, that's far are our transgressions from the eyes of the Lord. Elagazi in the court liyazicima izono. If when David was writing this chapter ebekuvezwa lo accusation, he had boldness to say andiyazi lento bathetha ngayo, I am innocent. Hilendo David in Psalm 24 uthi who may stand in the mountain of the Lord. Mayantalabo shedekesia atalabasai. Kubani nonokuma entabeni ngwele. Uthi it is the one with clean hands and the pure heart. Kuna qualification that you need to do to stand in the mountain of the Lord. Oh, shut up. Uribaya sata. Clean hands and the pure heart. Babu offende. Uyeka wena umthandazo. Uyaziklina. And you qualify. Uya masanta la shata ya katea la bosa. And you qualify. To stand in the mountain of the Lord. And we need to live a life of continual repentance. I-repentance yethu mayibe yimpilo yethu. uYesu xa efundisa abafundi ukuthandaza uthi uzothi usixolele izono zethu. Nazo ziyathilwa in the place of prayer. Uzahamba uthi guys fuba ucinge awunasono kanti une-case against you. So you need to be the person of prayer. Mamela ke. Andizongena kule nto ndiyicacisa ukuthi there is sin, there is iniquity, there is rebellion and it all. Kodwa zikhona izono zam that I need to repent about. Sikhona isono esikwi-bloodline egazini lakwafumba. Athathe pha uSathana ayondivulela icase ngenxa yesono esikwifamily yam. You need to repent. Noba awuyazi uthi omnye utata lo tata wayethandaza ibhizinesi yakhe yavele nje yabhatyala ke spacing. The business was doing good and then they began to pray for his business. Oh, Jesus. Uthi lo tata
wathi kulo athandaza naye, I see a case of murder against you. Athi mna ndibulale. No. But waphinda because he understands the rules of the court. Warepenta engayazi imurder. Few weeks down the line, ave uba no brother katatakhe ubulela umuntu ngemistake emsebenzini ngentontontoni. Usathana, because there's a sin of death in your bloodline that you need to repent for. When you repent, awuthi family yam yonile, you do an identification repentance. If God says in your family there is sexual immorality, ubuqonda ubana ndingumuntu omtsha andiphathwa, go into your knees uthi Nkosi ndivuma isono se-sexual immorality, ndicela undihlambe undihlambulule kuso. Kukho bangcwele izinto jongani bangcwele bazali bam nani bantwana basekhaya. The kingdom of God, of the devil, is advancing. Ngendlela esisimanga. We also need to advance, and we can only advance in the place of prayer. It is in the place of prayer apho Thixo uthini izinto ezingasoze zithethwe kule ndawo. One time this other year, I was in a personal consecration, and then the Lord began to reveal things in my family that were happening in my family that I needed to repent, and that were the reason for certain things that were happening in my life. This is what this is what and then why are you only saying, why are you only telling me now? Why only now? Until you were not in the level to know. Your spiritual level was not ready. Ungeka ascend in prayer. And ubabe tukalela ubuza xabana nabantu. Uthixo azitshile izinto so that uxabane nabantu. Uthixo ufuna silwazi utshaba lwethu. Yile nto yanceda uDavide. God did not touch the anointed. Wayaza andilwi nabantu, ndilwa ne-principalities, ne-evil rulers in the utshaba lwethu uSatan. Even when there is offense, singajongani kakubi mama umanzana, ndiyazi ubona there's a spirit behind, and siso esi emandilwe naso. We need to know utshaba lwethu. We are in the place of prayer. One time, Manuel, I'm just making this example. I am praying. How do I say this? The Lord says to me, Nina, niyasindiswa. Nizishiye izinto zakwenu. Ezinife ukubana kuthiwa. That's what you heard. Asiwenza amasiko apha kwaDadobhengu. Awuyivanga in the place of prayer mama. Uyive apha. Umayeke amasiko. Kanti there are things. The Lord is saying there are things that you continue to do without knowing imvelaphi yazo. This one is gonna differ from family to family. And what I'm gonna say, it may not affect you. Whether you need to go to a place of prayer. Or there are things in the answer because no, it's a no, this is what we do in my family. No. We celebrate us at like we looked forward to it even when we write exams.
that kuzawuxhelwa sitye inyama efresh. The Lord is saying, your father does not know it. Ukhule isenziwa ngakakhe. Naye akayazi. Ukhule isenziwa ngwakhe utata. Kanti there was a contract with the evil deity in the evil altar that was signed generations back that do this for me. If we do, abantwana bam xa bepasa ndizawuxhela kuphaka igazi. Xa befumana imisebenzi ndizawuxhela. Xa bethenga imoto siyaxhela. Uthi mina nime ngento ethi anithethi. Uthi there's no need, the contract was signed. Oh, yamasala nimoshata yalabo kotoyo ntolobo sata. Sincede Nkosi sivula amehlo kamoya. Sivula indlebe zikamoya. Kukho izinto jonga ungavutha ubone kufuna. Uthi Job bangcwele, there are dimensions that you will never break through. Kukhona isono that the devil presents in the court of heaven against you. Ubona bakuyavuleka kutheni kustagnant nje kwelicala. Ndiba ngathi kutheni kungenzeki kwelicala. Maya thalabo shethe kesiya bathala bakasana. Le baba yandala bosiya bathala na mashete kesiya bathala bokusuku. Maya ntela boshatha kasaya ndala bokusulu. Uthixo ufuna ukusigoqa-goqa. Uyambona uDavide uthi ndigoqa-goqa. Ungazi. Awungxami. Uyena Masaya lina moshanta yalabakasaya. Awungxami. Xa usenza la mthandazo. Uyamlinda uThixo. Akuthilele i-cases against you. Cases against your bloodline. Cases against your territory. Cases against the church. No, but there are cases against the church. There are cases against the church. As the funny church members, as this was a baka emthandazweni, uThixo azitshile zenze i-identification repentance. Maya thala ushanta yale busaya. uThixo makathela umoya wokumvumela sigoqa-goqa. Uthi ndigoqa-goqe undazi, search me and reveal to me what is hindering you ukubana wenze lento ufuna uyenza. Yintoni ekuvalelayo? Utsho ngenhliziyo evulileyo ezawuvuma xa kuvezwa amabala. One thing I have realized, the closer you come to God, the bigger the spots in you that you see. Hayi oqamba bencima ndimhle nje ayibisipothe singaka. Uve kabuhlungu. Kodwa uzawufa kabuhlungu urepent. Ungafika kabuhlungu usjustify that I was not there. That is not my, that is your sin. It is in your bloodline. And it is hindering God. It is hindering God. uThixo ufuna uku-advansa his kingdom through you and through your life, but there is a sin that is hindering you. So we need to be very attentive in the place of prayer. Emini njena, God is calling us to a place of prayer. uThixo uthi masikhuphuke emthandazweni. God wants to reveal things, and God wants to do things. Hey, there are things
and ensure that there is no case against us. We pray until we become prayer itself. Let your life be a prayer. There was a prophecy about South Africa, I think, pre-elections, that prophet was saying things are still going to be bad in South Africa. Germany is about bad until to the point that government runs to the church. The question is ready. Is the church ready? Are we ready? God is going to use young people in the 7 mountains. uThixo enze lento afuna uyenza. Oba ethi uThixo, darkness will cover the earth. We see that in South Africa and in the nation already. And thick darkness, even the thick darkness, but nations will come to your light. Kings will come to the brightness of your rising. God needs abantu abatsha that are going to be the light that He is going to refer nations to. Kungabikho mnyama elizweni, kube mnyama nasebandleni. God is going to use young people. We've seen God. We've seen God ethule bomini buka Joseph as a jail. God is waiting for the right time. When the nation needed Joseph, waphuma wayo-interpreta iphupha likakumkani esebenzisa a spiritual gift esojiweyo in the place of prayer. Udankwazi mina uqala amaphupha kodwa ukhona uThixo okwaziyo. Hallelujah. Ndizoya kuye because I am prayer itself. My life is prayer. I'm going to go to Him. Here in our local, I'm sorry I'm going to say this, andidlulange banika zimbali. Kukho abantu aphangela e-office of the premier. Ndiyayisonga abantwana. Uthe omnye ethandaza wathi uThixo go and pray for the premier. Mhlawumbe uqale wakhalaza wazini andimazi ndisazi isithuba sithini. But wavuma. Cinga ixhala wena ubuzawuba nalo and everything that you were going to say to God. When He said, uThixo uzawusebenzisa izinto esingaziqhelanga, lesi-uncomfortable ukuzenza, nesingazo-understandwa ngabanye abantu xa sizenza. Be ready for that. You are doing it. Ubizwe uThixo. Wathatha omnye bahamba baya badibana no-chief of staff, badibanise i-office kapremier, kwathandazwa. Bathandazela upremier in the mountain of governance. They say indlela awavuya ngayo upremier actually wothukile. Yaqonda la kodwa, so God is thinking about me. Yaqonda wena uzawukoyika. Kanti there is something that God wants to minister to the premier. Ayazi uThixo ucinga ngami. I am in God's mind. Ndiyafuna ukukholelwa abantwana basekhaya ebabeye phaa kula office. Ayiphelelanga apho into uThixo asazawuyenza. Wayenivulela umnyango wokuyonyathela. Uthi inyawo zenu apho zinyathele khona. Ubabe kuthiwe they will come to the church. There are things that God is still going to reveal to you. That God is going to give you the gift of wisdom, a word of wisdom, a word of understanding that is needed in the Eastern Cape. I want to say to you,
kanjalo kodwa wena uyoyilahla ukuba uyivile yeyakhe uba makathini ngayo ekungenzeka ukuba ngexesha uThixo athi angoyithetha ngayo akakayidingi kodwa ngexesha lesidingo he is going to remember it ngoba ibithethwa ngumoya oyingcwele wena you were only a vessel umoya oyingcwele asenzele kuye kukhanya that the church has got an answer that this nation needs. Ulemaya talabo shanda yalina mokosoyo ndolobo shanda ribaba papa yantalabo kosoyo ndolobo shiti ya hasaya urababa baba yantalabo shata dikala stand sipaka mesu za utandaza I believe oh shana maya ndalabo kosoyo ndolobo shanda ribaba papa yantalabo sokotoyo the spirit of praise in this place. God is in this place. Uzovuseleli altars. Ezinye bese zifile. Uma yanthala boshata kayasana labo kotoyo. Ilabakatha yandala boshata. Uthixo akakubuzi ukubana ubuyekele ntoni kodwa uthi izokuthatha amandla okuthandaza. Uthi kukho amandla okuthandaza that are in this place izokuthatha amandla okuthandaza. Okanye wena uthi I have been praying deep. God wants you to pray even deeper. There's grace to pray even deeper. As I was ministering, kukho othi njendithetha kukho cases ezivelayo apha kuwe. Uyazibona umoya oyingcwele is revealing cases against you. And I believe he is saying don't condemn yourself. You did not know. All that you have got to do is to repent. If you want to receive that grace to pray, you can come to the altar. I believe there is impartation of prayer that God wants to do in this place. Mashataya labasanda labokoto yodolo moroto koseri ribayanta laboroto kosia andala bashade kesia atalana musada radakaka yandala boroto kosia andala mokoshono helabayanta laboroto kosia atalana makaseri omye uti I have cases that I need to confess. You are not going to come to me. If you want, you can go to the back or the other side. If you want, you can pray and God will reveal who you must speak to. But God, there is grace. If you come, you say, God, I want to speak to someone because I need a deliverance in the same area. Spirit of prayer, fall upon us. We are going to keep the fire burning in the altar. The Lord is saying, kuko abantu okanye umuntu obonikwe i-assignment nguThixo akayenza ngoba esoyika ulamaya thalabo shada kasaya ndalabo kotoyo riba kataya ndalabo kosoyo ufuna ukuyiphatha isibindi. If you are that person, please come to the front. Ulamaya thalabo shataya labo sanda labo rotokosede ribataya ndalabo shanda yala namoko soto yolobo shono. Tantelo that abazo impata in prayer. Ooh, that we just impart prayer to the people of God. Unamaya ntalabo shanda ila namosono. Riba baba baba yantalabo rotoko soto lobo shata ila ni masaya. Ela baba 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 shante yalina mokotoyo. Riba kataya
You have required us ukuba sithandaze. Ngoku kungumthandazo wethu ukuba usifundise. As you are about to lay hands on your children, siyathandaza ukuba Thixo wethu namandla anoint them for the service oyibekileyo kule